Hingke norok nukha na Chandrika naro bahai khe thwi tong. Cute wngmani, cute wngmani, oh my oh. Hingke tini phungo ta ang duty thanani chai swkang thangwi tongo ta. Amsa bo ani logi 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 rwkhigo. Ang khe kiri kha ta. Wada warnani hinwi mane swi ang hamjago. Haiphano obo bamwi maya ang bono tangnani muchungya ta, kirio ta warnani rok aboni bagwi. Tei hamjakma to hamjago. Aswk khe cute nangmani, oh my. Mari kharati. Haikhe se thwi tongkha. Ba. Aswk aram se naikhe de. Wa. Sewai bo chakha bo. Ba, sewai bo chao. Chapaiwi kaham khe bolong thangwi se sutui tha, mane sutui kha khi kha ta. Ba. Kaham se, akol kaham se. Bolongo no thang. Oro se tongkha bwla thumani. Naido khwnadi do. Kharati bin marta i obo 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 obo. Ano to kuri na bono. Khangke ba khairok susu buini oro thangya ani logi mang si phaio do. Hinkhe khumtia no ri rikha ang romwi. Oh. Karate mar raha hai ye. Aram nangjakmani.